Tondok Tangnga, Desa Sese tio. Tondok Burung, anna Torano. Apa sanga te no pate? Apa sanga te? Oke, kita lanjut, guys. Di taung te kerbau kepala. Kerbau kepala. Iya. Ini kepalanya kerbau. Mandasaki, guys. Iya. Bisa mati, Pak. Yo, iami la malelang, rapa'-rapa' kon mai. Iate palasa le pa'pellangan lu lakona komite. Jadi, lako pengurus komite, massura'komi. Iyo. Atau Ne' Pala, sura'i. Sura' bangmi ti Ne' Pala. Iyo. Lu lakona komite te. Tawai. 101. 101, penduan, pentallun. Ndepa? 101. 101, penduan, pentallun. Tawai. 100 inde jong mai to alang. 101. 150. 150, pissan, penduan, pentallun. Tabe' le, da' natarunomi, tae' kusambase 100 raka 50 raka. Iyo. 101. Tolong na dami potong na, ke ma'pentallun. 101. 151. 151, penduan, pentallun. 151. 151, penduan, pentallun. Ne' Lembang, Ne' Lembang. Ya, indepa, tawai. 100 buda tau. 150 satu kali, dua kali, tiga kali. 100 buda tau. 150. 151, penduan, pentallun. 150 pentallun. Ndepa. 101. 101, penduan, pentallun. Oh, iate kuala to ma'kada-kada to. Mirangi. Lekas bi. Anu. Nah, urang mo. Urang mo. Ah, itu. Pintahan siya raka. Tapi to. Nah, tunggu dulu, Bos. Hai. Rata-rata. Iya, iya to. Iya. Nah, iya to jolo ten. Iya to. Iya to ten. Sare dulu, mana lain pelang to. Sare, sare sini sama dia main ten. Iya. Sare dulu mana mari pelang. Makamban apa? Makamban apa? Antara makamban apa paling pelang? Makamban siya. Ah, tayo, tayo, tayo. Iya, ito do. Makamban na yung truck ito. Oh. Alay mi, ito, ito, ito. Ito, lete yan, ito. Alay mi, ito na mi. Ay, hindi, titingnan dito na. Ay, hindi, pero lumit. To, bamba solo to, ano. Sini sana. Oh, bamba solo ne balatua. Oh. Pero kung Di mana lagi nih, bosku? Ini di Tanjung Nanggala, bosku. Wah, mantap, Pak Ero. Lihat, Jong. Weh, lako mande miki, guys. Oke, baik. Nambe mama dapat pantol ulang. Nuranni mo tu boa-boata, guys. Palamban, palamban kami sini dulu. Oke, baik. Aman. Oke, baik. Oke, baik. Apa, Mira? Coba ya, nah. Mundur nih. Iya, la pamale mambete, guys. Yo. Urun sai. Der kapayung ni te tau. Na ini na pakukua kolo'na mauran to. Ni sangat parah. Yo. Yo, to sirondong to. Oh, pastor, pastor mana? Yo. Oh. Yo. Der kapayung ni to bene, pe to mangura nai. Tae' le. Bocor te tarpal te kono buar ka, angge bonang angge. Jadi tabe' lako kita sola nasang, sebelum kumandeki', la kita pissan te kande ma'lalan ada' lan Nanggala. Pako susimo to, den mani siguntean, tang dipokada na dolona maundi, ko nabuar ka ia misalna salaga kapuduk to, ta, le. Jadi iate kande susi te mai tae' ni sura'. Jadi anna sibuntewanan, oh, ia misalna salaga kapuduk. Apa ianna disura' nakua tau, oh, inang mo tungkai pasala ina la. Oh, jadi ia to tapahang sola nasang. Jadi ko sama koni kita samane. To pasange. To sikukue. To dinge. Yo. Painde tolong ko to ding. Pelai, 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 pelai. Kami selesai saba ia mete-mete. Pertawana to ding mina. Ah, tangia tu ah. Indere. Barke kongkua, ia rito. Sorry. Sorry. Yo, painde tolong ko to. Yo. Oh, pao to. Kanang kaparingasan alo e. Ah, pao. Pao e. Ia ritu do to alo. Ia ritu do to alo, pangroso-roso tu apa tu? Tongkonan kaparingasan alo e. Oh, pai lako to ne bara pongoreng de tu. Yo. Tarim salah saya, ya betul salah puduk. Tongkonan kaparingasan barana tu. Tongkonan kaparingasan barana e. Ndete, pamale mai te barana, ndete ke, ta tona, saba nako, nde bang te. Iyo, ala isi bisa ilamai. Rante. Tongkonan kaparingasan rante. Iyo. Baru komi to rante. Ianna tae' pende nasang te lako, jadi popena. Makalamba. Makalamba e. Yo. Pende te to. Yakub Tandipare. Yakub Tandipare. Tongkonan Kaparengnge Sangkawasik. Tongkonan Kaparengnge Sangkawasik e. Mangkata. Iti do, iti do. To Bamba Sone Balatua. To Bamba e. Sone Balatua e. To Minang. To Minang e. Pande bassi sola nasang e. Mangkato. Iya tu. Ah, iti ri daya. Iti ri do, pandita. Mupopangsasak to betul lah. Yo, pandita. Pandita Jemaat Tandung e. Yo. Pastor e. Bande lako dolo. Ya betul na salah anu kita ni. Ya. Pendeta Jemaat Sion e. Proponen. Proponen Jemaat Palolang e. Kapalembang Tandung Nanggala e. Camat e. Kapolsek e. Ketua LPML e. LPMK te. Iyo. Ketua BPL e. Iyo, pamale lako tu. Iyo. Pamale lako ulu do tedong. Tanggang gite ke, kebocoran mo namin tu, anu. Bocor, bocor plafon, guys. Ada kira hukum jadi, guys. Woi, Salama e. Salama. Bato Seppo Sangsese, Lai Badda Sangsese. Lai Bali Sangtepo, Lai Lete Sangtepo, Lai Bungkang Sangtepo, Lai Tema Sangtepo. Sabua Sangsese, Lai Sitayan Sangtepo, Lai Kanda Sangtepo. Lai Kosi Sangtepo, Tiku Kadembo Sangtepo. Oro tedong. Ulu tedong Sangtepo. Samperu Sangsese, Lai Sesa Sangtepo, Sampepasang Sangtepo. Lai Ara Sangtepo, Dekku Sangtepo, Torro Sangsese. Madamma Sangtepo, Lai Karisi Sangtepo, Tari Sangtepo, Lai Bangun Sangtepo. Domeng Sangtepo, Lai Sikadang Sangtepo. Torro Sangtepo. Lai' lobo' sangsese, lai' bolong sangsese. Lai' salama' sangtepo, bebe paseru sangtepo. Lai' kassa' sangtepo, lai' loto' sangtepo, nene' kambuno sangtepo, lai' kamo sangtepo. Borong sangtepo, mea sangtepo. Timang salompak sangtepo. Sudah mako rokko, ai mitandai moto samane. Kapala moto tu la mito mimane palambi' to makaka. Yo. Mitandai nasang moto. Pura itu kapala. Iyo, da mipabuda bangi, pabuda tau. Iyo. Kapala belo e. Kapala kalaparan e. Bangi tau. Kapala tobang e. Kapala tondok tang e. Kapala palolang e. Kapala sareba e. Kapala sendana buntu pare. Kapala batara rogo e. Pabuntuan betul, pabuntuan. Ya. Ya. Butang. Kenapa? Kenapa perlu? Yo, buntang tulen profesor latang. Na brige, oh, tallu. Yo, yo, yo mo. Buntang e. Babang nende teto. Attang e. Oh. Attang. Dene te ampona lako to lako. Brige titeo. Brige. Pamale nete losong. Losong e. Sosio. Sosio e. Yusuf Langsa. Yusuf Langsa e. Pamale lako. Babra. Oh, inde jo apa itu? Oh. Duma tandi nane ke senomi tandi betul. Yo. Duma tandi e. Oh, ne gesen. Ne gesen. Gesen e. Oh, mitandai itu pasidampi itu pertama ini saruan. Anton Toding e. Iyo. Ndo. Nomba nakua ke aku nasang. Yo. Ko pamale rokko tu sia sirampun sia. Ndo. Sirampun e. Oh. Lawa e. Ne Pidel e. Lai Dalima e. Lai Lolong e. Lai Rida e. Lai Ritu e. Lai Binti e. Lai Somba e. Pamale mi lako, pamai rokko kalaparan. Le, ko jeke. Oh, pamale mi to. Sakka e. Dua pauru e. Danun e. Semel Barung e. Bakalaparan to. Karisi e. Sampe Tondon e. Palio e. Karape. Karangan e. Panden e. Tangkelimbu e. Duma Pompinda e. Sayang e. Seba e. Dumane Malottong e. Lasi e. Salagar Kapudu. Lai Sareong e. Pongiko e. Pobia e. Pong Datu e. Lukas Pabita e. Deki e. Mangopo e. Tone e. Andarias Pasisang e. Iyo. Oh. Profesor Doktor Nari e. Karewa e. Kari Pongripa e. Imbang e. Apa ri? Apa pura den berketawa dalam itu ya? Apa? Apa ri? Tara, jalan. Jalan gitu. Karena anu ka. Rerung kita Papa Banua e. Anu di Pamalangka bilang Antuan Tene na susumu. Pesuam terus, yang penting aman pemirsa. Oke, raka pemirsa. Kenapa kan mampir rokok? Iya, apa? Bawa saja di situ nanti ya. Iya. Bikin e. Rindu e. Oi, Rindu e. Ko yang misi pasalan mo to, tanya masalah ko to. Oke, baik. Mataru membe. Balao e. Apa, balao? Giling e. Kurus lidah di mana lagi nih, bosku? Di Nanggala ini. Bulu e. Di Tandung Nanggala. Eh, Pani, eh.